Sige. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimik tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway. Itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldawa po iti Biyernes petsa 16 iti bulan ti Hunyo 2023. Manibuti ENR Online may danong kada kayo ti programa Damdamag ni Berto. Dati apo di pagayam yun ni Robert Berto de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, pari di may isang oras ng kampanang idasar, kada iti damdamag nga amumi nga pakasiknan tayo amin sa apada, ken manginpurmar kada tayo amin apo. Digiti damag po nga insagana tayo, nga intay talantanen, pagsasaritaan, pagsisinukatan, tikang pampanunutan, deti remittances po, personal remittances, digiti OFWs, when overseas Filipino workers, ngimato kano apo iti 3.8% segon ti Bangko Sentral ng Pilipinas. Tikastoy ti kadakkel apo nga kontribusyon na dagiti OFWs manibo di balasyo taaw tapno adda pundo adda kwarta nga agrotate iti pagilian tay nga Pilipinas. Kumusta ti proteksyon nga ipapaay kadakwada ti gobyerno? Apay-apay nga dalat taapo di kitay mamalmaltrato, mapapapatay nga overseas Filipino workers. Agkurkurang ka di ti gobyerno para iti proteksyon di kiti kadaraan tayo nga mapan makigasang-gasat tapno agsapol iti balasyo taaw kakabsat ken gagayem. Okay, di kiti sa balipay nga damag papagayam iti detoy nga aldaw di kiti traffic enforcers dumalanda kano apo ti panagsanay kasangwanan niya may patungpal ti single ticketing system gagayem ken kakabsat. Philippine National Police isagsagana nan ti kaso kontra kariti agtagikwe ti legal a bodega nga nakalaan dagiti paputok ijay Bulacan kakabsat ken gagayem. Okay, iti sabsabali pa nga damag mapantayo po iti COVID. Digiti positivity rate ti COVID gagayem kakabsat dimaba iti 11% kakabsat ken gagayem. Nayon nga bayad di kitay mangisursuro para iti pilot test gagayem ken kamsat iti early voting kada kitay vulnerable groups maplan-plano. China nangipaay ti donasyon kada kitay evacuees gapo iti panagbalburuto ti Bulkan mayon. Ken kang runan yan ti pagsasaritaan deti nagbali na karit ni Presidente Rodrigo Duterte iti biyang ti nailyan nga pulisya nga dagitoy ket agresign gapo iti agdama nga sangsangwenda nga kontrobersya. No pay saan nga iso amin nga kaming tinailyan na pulisya nilalahat-lahat ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte gagayem kakabsap. Dito yung metapo nga in parwarda apo digiti accomplishment da digiti nakumpiskar da nga illegal a droga kada sabsabali pa gagayem ken kabsat in parwarda apo ken na pintek apo diti ka panangibagada nga adda pay laeng apo iti umiso nga aramid para iti pan nakaipatungpal ti amin nga sistema kadagiti pulis. Madamdama apo makainuman teto ni retired police officer Rodrigo Ventura. Alain tayo mamita po titakder na may nagiti kontrobersya nga pakairamramanan digiti pulis aglalo apo iti legal drugs. Digitoy ken sabsabali pa tampok pariti maysa nga oras ngin kam paningidanong kala kayo ti programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo.
DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga MIAS 2022, Bueno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Congratulations kariti nauding weekly winners iti the Blue House Beach Resort Promo Bonanza. Okay. Sige tayo mga baka po in imported goods. Gigiyan kayong kakabsat. Ha? Deti umuna, third prize. Imported goods para iti weekly draw. From Barangay 6 Bintar. 6 Bintar is Parot. Second winner na from Parot Bintar. Nagana po is Mark Louis Pasqua. With cellphone number 0906-506-3620. Congratulations. Then po the third prize winner tayo para iti weekly draw. Gigiyan kayo na kakabsat. Okay? Second prize winner from Elizabeth Dingras, Ilocos Norte, with cellphone number 0927-794-29168. Ticket number 797, Anjanet Ramuran. Third prize ito. Third prize, ano? Third prize. Then, yung second prize natin for the weekly draw, ticket number 69 or 616, Giselle Dumrique of Barangay 6 Bintar, another from Bintar, with the cellphone number 0906-506-3620. Yung first prize winner natin sa weekly draw, May 28 weekly draw, ticket number 693. Congratulations from Barangay 49B, Lawag City, 49B sa Raraburan, with the cellphone number 0963 004-2555. Congratulations, Clifford Abrenica of Barangay 49B, Lawag City. Okay, inpeteng tibiyang ti Philippine National Police nga addada pala ti umiso ken makaumanay nga direksyon tapno di kasta ipatungpal dati sistema iti so amin nga kapulisan dati apo ti nagbalin nga rakurak ti Philippine National Police kagiddan ti nagbalin nakarit ni Presidente Rodrigo Duterte nga agresign ti amin nga pulis kagiddan apo ti pan nakakakusar dagiti kapulisan nga kas protector gatekeeper iti illegal drugs dito pagilian nga Pilipinas. Segon iti Philippine National Police, nagtalined nga agresibo ti kampanyada kontra iti illegal na druga. Iri nagpaisuna, iri bulan ti Enero, segon iti PNP, nakakumpiskar ti Philippine National Police iti balor ti 6.2 million nga balor ti druga ken aresto ti 25,641 nga individual. Digiti nasao digiti nasao nga accomplishment ti mangipaniknek nga adda ti epektibo nga anti-crime strategies ken programa ti PNP. Okay? Iti dati agundaway po makainuman tayo live and exclusive ni retired police officer Rodrigo Ventura. May sa apo nga napadpadayawan, especially apo iti biyang ti investigation iti adda pa lang iti serbisyo gagiyem kay Kabsat. Naimbag nga malim mo sir, live ka iti damdamag ni Berto ni Robert de la Cruz detoy. Good afternoon and thank you very much iti det mo nga gundaway nga makainuman da ka iti detoy nga aldawa apo Rodrigo Ventura sir. Ket naimbagang malam yumet amin nasa napada po. Okay. Any reaction Apo Ventura kadeti nagbali na karit ni dating nga Presidente Rodrigo Duterte nga agresign aminen nga pulis ket take over ti militar para iti pannaka ipasigurado ti ornuslin kental na iti pagilian kas maysa nga nagretiro iti deti nga serbisyo anya ti kapanunutan nyo Apo Ventura sir. Ket ti pinagkunak ket awam ti problema ti pinakipataray ti PM. No dito pag-resignen siguro awam ti gapuna sa lag peso nga
digiti met adda digiti airing. They are properly addressed no kasunod ti pinakatatar digiti airing police officers at talaga wenno dati serbisyo. Ket kinagpaiso na basit la porsyento data tayo na properly address kadigiti airing met. Ngem nakaado tinasaya nga police amuyo met na po. Data. Nagkataon lang the cleansing and baybayan tayo idang arami din dati cleansing digiti. And they are following the proper procedures nga mangdalos met lati kapulisan tayo. Just like any other departamento met lang agad at ti gobyerno tayo ako ti mangyari ka data. So kanya data ang problema properly addressed the DILG kastamet ten iti Philippine National Police nga pangulwan ni General Acorda. Okay. At sir, karagitoy, talagang kaliwat kanan, di kita investigasyon, na tibiyang ti Senado, tibiyang ti lower house, in line din ti illegal drugs. Do you believe, mamati kayo kadi, nga talagang di kita pulis, nga agbalbalin, nga protektor, di kita personalidad, nga dapat nakainaig na illegal na droga? Ket sangapada tayo, amin na po nga mang follow up ka dito nga aramidin ti Senado ken kastamet ti House of Representatives dito nga problema. Ket kami ti personal tayo nga panirigang katigiti resulta digiti na aramidin investigasyon. Okay. So, para kada kayo, greti nga pakairamramanan, digiti kaming tinailyan na pulisya, dakkel kadi nga mga pektar, ti dignidad, ti pulisya, tintero apagilyan, po Ventura? Ti bukod ng panirigang, they are properly addressed po. Surutin tayo ti procedure nga mang tratar kadigiti nga problema, may pangkip ti disiplina ti kapulisan tayo. Okay. So, kas na may nga retirado iti serbisyo ti pulis, ada ka dito kas lapan na ka sa irmet tiriknayo. Kada gito nga aligasyon, especially medyo nadadagsen, di kita wagas ti pa naka-questionar, nababaman tirangguna, nangatuman tirangguna, nga kaming tinailya na pulisya, Apo Ventura. Tagpaisamit na kita, kasati ko na madamadan, membestigarin, nag-filpila da kan upiti, kaso ka digitay respondents, when nagitay alleged nga airing police officers, urayon tayo lata na po, ammo tayo met amin nga, proseso nga mararami da po, may investigar lang to digita, mangted lang to mit, digitay korte nga mangigem kadigitay, resulta, investigasyon da, no nakabasol da, pero sana po, sa nga pa dati amin namang surot, but siyak lami sa po. Masapo lagtalik tayo ti kapulisan tayo po. Okay. Yung mga investigation... Siya, ti pinakaibatari na mo, ti biyamin, di gito, yung bambanag po, kat gito padak nga nag-retire, dati servisyo, saya atin tayo, po tag-servisyo, anamin, po. Ket kaslati ko na, sa nga pa dati, nagtalik na ti kapulisan tayo. Okay. Yung mga investigation, mamati kayo nga makatulong detoy para itipat patungpal tinailya na pulisya nga internal cleansing wenno pan nakadalos ti linya ti kapulisan. Apo Rodrigo. Ay ket kaslati ko nag-follow up talata po di kitay cleansing po tama makita tayo mit intayan di kitoy media tayo no natin mararamid suportaran tayo lahat at gijay investigasyon ng aramiden. Tama, amon tayo tumit lang nga po no, na ti pagtungtumpalan na dagito yung mararami da po. Okay. Ada digiti nababati rangguna patrolman, PO1 nga mairamraman, medyo isuda pa kiti digiti talagang pakaipa turungan digiti nadadagsen nga sa ludsod. Do you believe no kas pagarigan man adda ti aramid digiti mas nangat-ngato nga isuda nga nag-comply da whether illegal or legal orders coming from their superiors, Apo Ventura? Na po, regardless sobrang po, surutin lang tayo legal orders lang tayo po. Okay, sir. So, ti mensahe yo, sir, iti publiko, ken di kitay active policeman, gapo iti dito nga sitwasyon, ti PNP, especially ti panakain investigar da, ken pan nakakausar, nga isuda ket protector, di kitay personalidad, nga da iti panakainaig na ti legal na droga, Apo Ventura, sir. Kata kita, dati active service po,
aramidin nyo lata what is best, apo. Surutin lata ti procedures, apo. Tamutay di kita, dat police nga, di kita ibase tayo lata, aramidin tayo na napantay, natintay, adal, kang kastambit na ni soro-soro kada tayo, apo. Kada kita imitawan ti servisyo, apo. Civilian, war arigem, apo. Sa purantaran tayo lata, kita polisan, kaya nagpaisan, nakit kaadwan met lang, when no, nasaya at met mapanigan ganmo, arami din iti PNP tayo, apo. Talektay kadakwada, suportaran tayo, di kita nasaya at apo. Okay, sir. Yes, sir. Thank you. Thank you, sir. Tinted mo agundaway nga makainuman da kay dito yung aldaw iti programa tayo damdamag ni Berto. Maraming salamat po. Apo retired police officer Rodrigo Ventura, sir. Thank you, Robert. Yes. Okay, so di jay gagawin kay Kamsat ni Apo Rodrigo Ventura, retirado nga pulis, nga basta retirado Apo, awarded, ado nga pamadayaw, tinaawat ni Apo Rodrigo Ventura, gagawin Kamsat, idadak pala ti radyo, adamit pala iso na iti serbisyo gagawin kay Kamsat, so nga amutayo, di kitay nagbalin niya accomplishment na kasmay sa nga kaming tinailian niya pulisya, gagawin kay Kamsat. Kaya, after Apo diti di kitay nagbalin na rakurak ni Presidente Rodrigo Duterte, nga guti-gutin na ti Philippine National Police nga ag-retire, ag-resign, gagiyem Kamsat, ag-resign da amin ket ti maiteden ti akem digiti police para iti pan naka tagiben ti Ornos Linak Kental na iti biyang ti militar. Para sa akin iba yung iba yung rule ng military kumpara sa police, gagiyem ken Kamsat. At diya kamo no aping nga kasi nagbali na rakura kamo temeten ni Apo Presidente, dati nga Presidente Rodrigo Duterte. Dapat iti na shoot them kunana. Nagkatawa ni Senador Ronald Bato de la Rosa, Apo, tirakurak, ti dati Presidente Duterte, nga shoot them dead. Digito'y pulis, nga adapan na kainaig na iti legal nga druga. Según ni de la Rosa, amamunan, nga idipay, ti dati nga Presidente, nga agsarita, kita dati alanganin, siguro, bunga ko na ni Senator Bato, DJ frustration when pungtot na iti agdama nga sitwasyon gagayem kay Kamsat. Nga nagkunan na makainayon dito iti mabalin niya sangwen niya kaso no mairaman Apo iti biyang ti International Criminal Court digiti reklamo nga panaka salsalungasing ti kalintigan pantao para iti senador kasapulan nga dumalan ti umiso a proseso dagiti pulis nga mairamraman na operasyon ti illegal nga druga. Inayon pa ni De La Rosa nga naiget ti panang bantay iti agdama iti biyang ti pagilyan seknan iti human rights gigiyem ken Kamsat. Ti reaksyon ti dating presidente ket adda pan nakainaig na iti pan nakaikaso digiti pulis nga digitoy ket na mairamraman wenno makakusaran niya adda pan nakairaman na iti nakumpiskar nga 990 kilos ti shabu iti may samit laeng nga pulis iti Metro Manila iti napalabas nga tawen. Ayun gagayem ken Kamsat. So digiti ni Apo Presidente malaksid kadeta kunana pay agresignen digiti pulis gagayem ken Kamsat. Adda diti nagbalin na pong rakurak ti biyang ti PNP nga adda da pala iti umiso nga wagas gagiyem ken Kamsat ken adda pa digiti parwarda Apo nga accomplishment da iti laksi da po nga imbestigar digiti kaming ti nailyan na pulisya detoy puspusan nga kampanya ti Philippine National Police kontra iti illegal na druga. Iti datos manipod Enero 1 naging gana ti Hunyo 9 iti deti nga tawen umabot kanu na po ti 6.2 billion ti balor ti shabu nga nakonpiskar ti nailyan na pulisya kadagitay illegal drugs operation. Sigon kani PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. bunga dito iti 19,464 drug operations no sa dinno nga nakaaresto da pa iti 25,641 drug offenders. Dito ket palawag ni Acorda nga si Bubukel ti suporta ti PNP iti buhay ingatan drugay ayawan when bida program ti Department of Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos Jr.
nga nakapokus para iti demand reduction na no maipanggep ti illegal a druga. Malaksi iti kampanya kontra iti illegal a druga makumikumpay tinailya na pulisya ti kampanya para kaniri wanted persons nga ditoy ket natiliw apo iti 31,956 nga inarestar ti biang ti Philippine National Police gagayem ken kamsat. Ayon. Ang question rito, not to go against, kaniti rakurak ni Apo Police General Benjamin Acorda, nga PNP chief ti Pagilyantay nga Pilipinas, gagiyem kayong kamsat, saan tayo nga kung kontraen, gabot adda datos da awan ti mabalin mo apang kontra. Ti problema ditoy, question, yung operation kay Mayo, DJ operation kay Mayo, can some other operations when it comes to illegal drugs, legitimate. May baga, legitimate. Gabot adati order, adati gagiyim kay kamsat. But DJ way nga di ba nakadadon di kiti agreklamo may panggep iti operasyon ti illegal a druga. Yung 990 kilos of shabu, gagiyim kay kamsat, at dati pamati di kita agim investigar nga di kito'y ket na ukon nga illegal drugs ka di kita'y metlaeng anti-drugs operation legitimate anti-illegal drugs operation ti biyang ti Philippine National Police gagayem keng kabsat nga tinakaipaigaman na ni Mayo gagayem keng kabsat nga isu dati natiliw ije Bambang gagayem kabsat Manila kakabsat ken gagayem so yun yung question adda accomplishment nga maipakita ngem adda pamati nga digitoy nga accomplishment apo itinailyan nga pulisya adda na igamer nga sabali nga aktibidad kakabsat ken gagayem di ba ti datatta ka digitay ranking officials ket digitay nangangato coronel general digitoy ti protector metlaeng digitay adda iti babbabaenda aglalo ken ni Mayo nga nakatiliwan ti kasta ti kadakkel na nga illegal a druga gagayem ken kabsat so how sure kasanot ka sigurado ita ti PNP chief nga padati nga Ilocano ni Apo Acorda nga digitoy nga nakaukunanda iti binilbilyon ti balur na nga illegal drugs legitimate may baga nga legitimate operations nga awan na igamer nga irregularidad wenno saan nga inaramat digiti kailya na ilyan kaming na inalyan nga pulisya nga nang iswat ka digitoy gagayem ken kamsat nga inaramat da digiti tapno makaurnong di ba adadta digitay ninja cops gagayem ken kamsat digiti recycle nga kunada apo iti illegal nga druga imbes nga sa nga gasot a kilo imbes nga sa nga 10 a kilo agbalin nga 2 a kilo papanan di remaining nga kilos gigiyem ken kamsat di question an nga awan ti pahantay mabalin nga question na ran no pay digiti apong adati Senado adati lower house adu digiti question da gagiyem ken kamsat ngem no kada tayo nga gagangay nga tao hante ammo digiti questions gigiyem ken kamsat nga kasti ammo digiti agim investigar iti biyang tinailya na pulisya mamati kayo nga ni Mayo staff sergeant nga kas apo diti palpalawagin apo digiti taga Senado taga House of Representatives nga makaya na nga imaniher ti 990 kilos nga awan na pulos apo digiti mangproteher ken kuana nga mas nangat ngato nga opisyal so digiti saludsod saan tay nga kukwestiyonaran no kasanot ka kasanot ka apo digitay na kumpiskar nga illegal drugs na kumpiskar nga sabsabali pa nga illegal nga ikutan ti tao gagiyem ken kamsat ti maysa nga sibilyan at i-questionaran dito itata maku-questionaran na papagayam DJ pan nakaigamer ti irregularidad adape digite maku-question apo nga digitay nababati rangguna nga pulis nga nakiraman iti operasyon kontra ken ni Mayo gagayem ken kakabsat mamati tayo nga rod nga digitoy ket ammuda amin digiti pasamak ada digiti nakasarsarita tayo apo nga na kaming tinailya na pulisya ngem handa kaya ti Amom Robert kunada
no nagurder deta mas nangat ngatong imsika, iti ba? Agtungpal kalata, ure amom nga illegal, ure amom nga legal, agtungpal kalata, padasim ti di agtungpal. Kunana, gigiyem keng kamsat, kunada, papagayam, digito yung nga ano, awan na, paipurwak dakat sa bali agad, no di mo kaya ti mayadayo agad agtungpal kalata, digiti comply first before you reply, nga balika sa po, hindi kita adda ti serbisyo, militar man, when iti biyang ti kapulisan, kakabsat keng gigiyem. So, adda pamatik nga di kita may ramraman ti investigasyon na nupay sa anda nga makasungbat, cite for contempt di gito, kasla ko pito ba yun? 5 nga patrolman or PO1, gagiyem keng kakabsat nga kinirugda, gaputa I invoke my right, agsa opay kat tidakas, hindi po Senador Jinggoy Estrada san, suntukin ko na ito, kung na pagit din, gagiyim kay kabsat. So, digiti apo, digiti dakkel nga question, no matter how big, kasano ti kaado, ti makonpiskar nga illegal abanag nga ikutan ti tao, ti saludsud ditoy, no DJ operasyon nga konpiskaran, nakaurnungan da, nakaumungan da, ti kasya ti kaaduna nga unlicensed firearms, eksplosibo, druga, gagayim kay kamsat, no awan ka di tinaigamer nga irregularidad. May mga ganun o pagarigan nyo apo dito recruitment agencies nga maisaksak lang idi apo iti illegal recruitment nga uri ang gingana ita. Adda ko na dati expert apo from Department of Labor, UWA, adda dito legal ti dokumento na nga recruiting agencies nga ti operasyon da ket illegal. Kasla ko mati order nga tao nga mapanagtrabaho iti may isang nasyon ket 50. Ti met recruitin na sangagasot. Gigiyim kay kabsat so jay 50 makapan, jay 50 saan na makapan nga nakolektaran digito iti kwarta. Parang ganun kasla kas jay apo ti tumtumbukek wenno pampanunutek gapo kadigito yung investigasyon nga mayususwat kontra kadigito ni kaming ti nailyan nga pulisya gagayim kay kamsat. Ngem ko na digiti especially apo Rodrigo Ventura agtalektay iti kapulisan masapol aramiden da latta. Ngem no siya makatulong deti apo ngay mayususwat nga disiplina or mabalin nga mangipursigi apo iti makungkuna nga internal cleansing nga nakawaybayagan apo nga ipatpatungpal tibiyang tinailyan nga pulisya. Ti saludsud ditoy after digito nga investigasyon addan to nga pagbaliwan tibiyang wenno pan nakaipataray or sistema apo ti panaguperar digiti kameng tinailyan nga pulisya gagayim ken kakabsat. So kitain tayo total adamit din na ipilang nga kaso kasko na apo Rodrigo Ventura no addan to mapaniknikan kadigitoy nga talaga nga nakinarami da po iti mayak akusar kadakwada especially apo DJ makungkuna nga panagbalbalinda nga protektor dagiti addaan nakainaig iti legal nga droga. Ngayon para kanyak dakkel ti epekto na iti dignidad wenno talek ti tao kadagiti kapulisan ti mapaspasamak nga nakain-investigar digitoy nga kameng tinailyan a pulisya. Okay, kasangwanan na po dito sa bali pa nga damag, agyaman tayo kadito kumanaganad. Thank you very much Mr. Guillermo Agustin and Mrs. Larina Agustin iti Toronto, Canada. Maraming salamat Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte, Ma'am Esmer Galisinao, manipo diti Barcelona, Spain. Kaya nagyaman tayo kini Mr. Onofre Durupan, manipo diti Waianae, Hawaii. Thank you very much kani Dr. Alan Taylan, manipod ti St. Camillus de Lelis General Hospital, masarakan deti ti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. No, dariklik na inyo apo di Baguio, ket kahit yung ay konsultar ti doktor, mapan, iti doktor ang mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much iti TMT Construction Company, masarakan dito po di 48A Kabungaan North Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Aming nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging gana nga malpas ti pasdek, wenno patakderin nyo, agtalek iti serbisyo ti TMT Construction Company, iti na inkadentigan na presyo, babaeng kini Honorable Telwin Tapawan, kaming ti konseho, ti Ili, ti Marcos. Thank you very much, Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center. Masarakan dito apo iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial, adaan ka iti nalalaing nga aircon technicians, Tapnor Nosenda, Tercon ti Loganyo.
No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns di babae kastamet ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na inkalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, tuloy-tuloy ti programa tayo Damdamag ni Berto. Mapantay-mita po karita ay kakabsat tayo nga aday jay balaso tao. Imabot ti personal remittances manipod kariti overseas Filipino workers iti panagnato na iti 3.8% wenno kay batugan ti 2.77 billion dollars iti bulan ti Abril iti agdamatawen manipod ti dati nga 2.67 billion nga na-record iti sumit laing nga bulan itay napan nga tawen. So 1 year di jayen gagayim kay absat 3.8% tingin matuan na. Ti panagnato ti personal remittances di bulan ti Abril ket gapu iti mas nangat-ngato nga remittances wenno maipatpatulod. Digitay agtrabaho nga nakabase iti sa bali nga lugar nga daan ti kontrata para iti trabaho iti may sa atawen wenno sursurok pa gagayim kay absat. Digitay agtrabaho nga nakabase iti biyang ti taaw gagayem kapsat nga danti kontrata ng trabaho nga awan pay iti makatawen na gapo iti deto yung imato deto yung 3.2 ang imato iti 3.2% ti napagtitipon nga personal remittances gagayem kapsat iti 11.68 billion iti umuna nga upat abulan ti tawen 2023 manipod ti 11.32 billion nga na-record no maikumpara iti napalabas nga tawen 2022. Iti personal nga remittances manipod kari overseas Pinoy ditay tikas remittances nga naipatulod babaen apo kari itay bangko ket umabot iti 2.48 billion dollars iti Abril 2023 3.7% tingin matuan na numaidasig iti 2.40 billion nga naipos iti sumit lang nga bulan iti napalabas nga tawen. Ti biyang nga po ti panaka ipalawa
ti cash remittances iti bulan ti Abril iti deti nga tawen na ket gapu iti panagado idadakkel ti may patpatulod babaen kadigitay agtrabaho iti taaw gagayem ken kamsat ti year-to-date basis dagiti cash remittances ket umabot iti $10.49 billion. Ngimmato deti abot ti 3.2% manipod iti dating 10.17 billion dollars. Ti panagngatumet ti cash remittances manipod iti United States, kastamet ten Singapore ken Saudi Arabia, ti kang runaan nga nakaipaay ti panagngato ti figures iti umuna nga 4 a bulan ti 2023. Kabayatan na ti biyang ti Estados Unidos ti naka-record ti kadadakkelan nga paset ti pagabuklan ti remittances. Detoy ket sinaruno ti Singapore, Saudi Arabia ken Japan gagayem ken kamsat. Ayan so we have US iti talo apo nga top iti contributor iti personal remittances dagiti apo nga agtrabaho iti ballasyo taaw kangatuan paylaeng apo ti Amerika gagayem ken kamsat sumaruno ti Singapore, Saudi Arabia ken ti pagilyan nga Japan. Dagiti adda apo iti Japan, Saudi Arabia, Singapore ken kasameten kang runaan na iti Estados Unidos. Tidakkel nga sa ludsod apo iti kadakkel apo ti ambag ti biyang ti digiti OFWs iti agweret a kwarta iti pagilyan nga Pilipinas. Amo yun no aggapo kadiri OFWs sigurado allowance pagbiyaga po digiti na ibati da nga kapamilyada iti pagilyan nga Pilipinas. So agweret deta alam mabalin na damit digiti agurnong but a part of it parte kadiri nga naipatulod mayurnong ngem sigiguradok dakdakkel maybe 70-30 or 60-40 40 DJ maurnong gigiyong kapsat 60 DJ panggastos da inaldaw-aldaw aglalo apo digitay agpapaadal kakabsat ken gigiyem wenno dagitay kabagyan ti OFWs nga awanen sa bali nga pamataudan da no dinamnamaen da apo di sweldo di kapamilyada nga adda ijay ballasyo taaw gagayem ken kamsat. So ti saludsod ditoy aping adulat ta apo digitay malmaltrato mapapapatay maramrames nga tayo especially dito adda iti sa bali nga nasyon Kuwait even Singapore adda digiti kakasjay kakabsat ken gigem urepe digiti adda iti barko director trabaho iti taaw adda kaano na DJ adda na ipadamag adda mapakpukaw nga siman gigim kay kakabsat so ti kurang ditoy iti laksida po nga paspasarin tayo wenno sagsagrapen tayo tinapintas nga bunga ti kaadadang agsakripisyo di ballasyo tao parang kulang yung gobyerno sa proteksyon na kadigitoy kadaraan tayo nga overseas Filipino workers. Amuyo adu digitay mangkontra iti panang ngiparwar tayo panang import tayo iti tattao tapno mga nagtrabaho apo di ballasyo tao panag-export ko na kuma agagiyem ken kamsat panang ipatulod tayo ti kaadu apo digitay nasyones nga mabalin nya papananda nakadado pa digitay mangyup-offer nga renibo nga Pilipino sinakasagana nga akomodaren ni kastoy nga nasyon para ka digiti kastoy agtalek da ka digiti Filipino gapoy tinapinta sa serbisyo napinta sa trabaho yung mga ganon parang pampalubag loob gagihim kayong kabsat bat nukit kitain tayo ti proteksyon kasla ko maniranara dete Kuwait dete na rames napapatay, napuuran, napalidlidan, gagiyem kayong kabsat, diti ba isa kaudyan nga nakamames, nga pasama ka po, aging gana ita, awam metlayang ti rumwar, nga tayo, ti kaadua po, digitay balikas, digitay agtuturay tayo, nga maipaay ti hustong proteksyon para kadakwada. Ngem no pimalag ni nasyon, nga nakapasamakan ti kasjay, parang tayo pa rin ang taob, parang tayo pa rin ang takot. Gigihim kay kabsat. Irilaksid nga makita na apo ti nagkaado apo nga problema seknan ka digiti OFWs nga da iti ballasyo tao no diti sa baling nga nasyon kakabsat ken gigihim malaksid apo ka digiti adda US no adda US or even parts of Europe
properly protected da, gapu iti linteg. Ijay nasyon nga yanda. Ngem digiti adda, especially Middle East, digiti apo, digiti adu ti mapaspasar na. And even adapay nasyones ito Asia, nga talagang parang tagilid no seguridad ti pagsasaritaan digitay OFWs kakabsat keng gagayem. So para kanyak dapat paigitan ti biyang ti gobyerno tayo apo ti proteksyon once nga mapanen na po di balas yu tao. Ada digitay ada digitay isulsul ipurpursigida apo especially ti biyang ti pagpandayan linteg ti dua pagbandayan linteg ti lower and upper house nga maaramid kumaapo di husto nga panaka background investigation di amo nga papananda wenno pa kay deployan ni Filipino babae na po kadigitay recruitment agencies gagiyem kamsat ada digitay investigasyon idi kinirog-kirog da digitay taga recruitment agency angem aging gaita awamet ya kasano nga ro po mapamuatendaran mangipatulod kat abogadon sa jay tapno no aging gana tay apo ti apela gagayem kamsat sudak kela po ti agbalbalin na po nga question ditoy makita tayo marikna tayo apo ti dakkel nga kontribusyon digitoy nga kadaraan tayo nga di balasyo tao para iti ekonomiya ti pagilian ngem di tay maipaay kadakwada ti umiso nga proteksyon tapnon ti kasta safe da adda day tinatalged nga kasasaad tilaksi da po di kaadto ti maitulong da po ti ekonomiya iti pagilian tay nga Pilipinas agkurkurang met ti proteksyon nga ipapay ti gobyerno para kadakwada. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert as namin lang DJ pinag-change oil di lugan DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert aglalo ket nakanginginat compressor tatan iso ti pinaka-puso no Mang Robert no tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kaditi rugit DJ air conditioning system ket adda tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Okay, dyan na pala basa pong 50 ket 3 minutos kalpasante alas 12, 7 pa minutos sa galaunan. Nakasagana nga nayunan ti Commission on Elections, ti honoraria. Oy, iti viewers tayo nga mangisursuro.
especially ti public schools gigiyem kamsat nakasagana da kano amang nayon kaditi honorariayo apo nga mangisursurong agserbi kaditi pilot testing para ti early voting para kaditi vulnerable sectors segon ti COMELEC chairman George Garcia rakurak detoy ni Garcia idi kalman aldaw ti Huwebes di exact words ni Garcia ti COMELEC commissioner gagiyem ken kakabsat no chairman na plano tayo ngamin ti mangyuswat ti early voting hours iti duwa nga lugar iti Pagilian pilot lang muna kung pilot no kuna tayo selected nayunan dati honorariat iso amin nga mangisursuro nga agserbi deti ket siyempre iti masapang nga mapanda pa nagpabutos kadagiti kailian nga digitoy ket digiti elderly adaan iti rangkap ti bagi so digiti pay masikog o digiti anan nga digiti masapul apo nga haanen na makilipit-lipit no deti anoan ti panag so adda tinayon nga oras nga mai-render babaeng kadagiti mangisursuro sigon kini Garcia ken deti apo ket nagbalin nga rakurak na iti consultative meeting nga naiswat dito Ilocos Norte gagayem kay kamsata iti napalabas nga lawas sa dati nagbalin na rakurak ni COMELEC spokesperson Rex Laujanco nga target dati mangiswat ti pilot test iti early voting para iti senior citizens masikog person with disabilities ken already tay membros iti vulnerable sector agsirbi met iti detoy nga contingency measures tapno agbalin nga komportable ti panagbutos digito nga grupo nukas pagarigan sa anda nga maipasa tinasaong gakat ket maingato ti oras silpuan ti oras para iti maasapa nga panagbutos kadagiti vulnerable sector sakbay nga madanon ti Oktubre 30 nga 2023 barangay elections kabayatan na kinunapay ti chairman nga ni Garcia nga mangrugida iti Agosto ti pannakasanay digiti mangisursuro nga agserbi iti 2023 barangay ken SK elections gagiyem kay kamsat pinusgan met ti COMELEC regional directors digiti digitoy nga gisumitir dati listaan kadagiti mangisursuro nga nagserserbin tapnon maisagana ti komisyon ti honoraria ken maited kadakwada ti nayon na segon iti opisyal para iti 2023 barangay ken SK elections sagsagana ni Garcia nga makaawat digiti mangisursuro nga agserbi iti panagpabutos iti 1,000 ay 8,000 aginggan 10,000 nga sweldo nga mas nangat-ngato kumpara iti dating 4,000 aginggana iti 6,000 nga pesos so from 4,000 to 6,000 agbalinton nga 8,000 up to 10,000 sa bagay po saan na magatadan ti panagserbi digiti mangisursuro tunggal madanon ti eleksyon na gaputa agpatpat na gagrabrabiida pa gagayem ken kamsat no kasta nga madanon ti eleksyon manipo dijay presinto nga pagserbianda aginggana iti munisipyo wenno city hall gagayem ken kamsat dumanon da pa aginggana iti probinsya para kadiri provincial level kada national level nga maputusan gagayem ken kamsat no local ken national elections gagayem okay kita ente apo no kasano nga may patungpalda ken no maipursigi apo di early voting nga mayuswat kada iti barangay ken SK elections gagayem ken kamsat okay kamaujanan na simadsad iti 7-day COVID-19 positivity rate ti Pagilian iti 11.1% dito iti di kalman aldaw ti Huwebes segura po ti Okta Research Fellow Guido David dito ket bimmababasit kumpara iti 11.9% na nationwide positivity iti aldaw ti Miyerkules. Ti Twitter post kinuna ni David nga naka-report ti Department of Health ti 528 nga baro nga kaso ti COVID mas nangat-ngato kumpara iti munan nga 468 infection imabot met iti aktibo nga kaso ti
ti COVID-19 ti pagilyan iti 9,783 ada ngimatuan na gagiyim kabsat. Manipod 528 nga baro nga COVID-19 cases, 111 iti Metro Manila. Imununan nga inrakurak ni David nga mas nabababa ti 10% ti positivity rate ti Capital Region, 9.4% aging ga iti June 13, nagpatingay iti June 13, mas nabababa no may kumpara iti 14.6% iti June 6. Iti dati napan nga bulan ti Mayo kinuna ti World Health Organization nga ti COVID-19 pandemic nga makapektar ti lubong iti uneg tinasursurok ng talon nga tawen ket saan nga maibalagan nga global health emergency. No pay kasta Segon iti Department of Health, saan pa ilaeng kasi kayat nga sawen nga nalpasen ti health crisis gapo iti daytoy pailaeng po nga virus. Okay, kamo dyan na agyaman tayo po kadito sumaganad. Thank you very much ken ni Mr. Danny Agustin ken Mrs. Sofia Agustin di Toronto, Canada. Thank you very much Mr. Onofre Durupan iti Wayanay Hawaii. Ma'am Esmer Galisinao manipod ti Barcelona pagilyan ni Espanya, ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center iti Balintawak Street, Lawag City. Daan na po karitin nalalaing nga aircon technician, staff nornusen dati problema ti aircon tilugan nyo. Babayan ti panangimaton ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat TMT Construction Company di 48A Kabungaan North, Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Naman na po di kasapulan nyo nga construction assistance, agserbi ka na kayo ti TMT Construction Company, tinayang kalintigan na presyo, manipod pa nakaplano, aging gana nga malpas ti kayat yung aparak diren nga pasdek. Babayan ti panangimaton ni Honorable Telwin Tapawan, kami nga po ti pagpandayan linteg ti Ili nga Marcos. Thank you very much Dr. Alan Thailand, ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo ti bagiyo, ket ti nagpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, deta ti ni Dr. Alan Thailand. Awan na po tinabati pa yung oras ti dating aldaw para iti programa ti Damdamag ni Berto. Deti ti bagayam yo, Robert Berto de la Cruz, iti technical control, SK Chairman Maki Paulino Agustin, ibatimin tinatalinaay nga malem ti Biyernes ti amin na sa apada, agyaman kam tingkay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto, programa pakidanunan dilipas pasama kinibugod kayo alumar, idintero paginyan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto, pakaidasaran diri damag winupas pasamak, diri sumbat diri agtuturay kadiri issues, ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto, awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian, tapno maamuan ti publiko, ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan, amin ket may payan ti gundaway, itinay programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas, tapnon ti kasta, matagiben ti karabukob. Ito'y sumaganan, kaya tips, met, no kasano nga tagibinin tayo, ito'y karabukob, kagraman, ito'y niwat tayo. So, umuna iti amin, iti saan tayo nga panagpupukkaw, saan ang panagpwersa, no agsao. The most comfortable voice ko iti usarin tayo, tapno saan ang magagara, dagito'y vocal cords tayo, kaya't maitunda iti tayo panagpaparaw. May kadua, kaya't dito'y panagdaldalos, tingiwan tayo. Digitay kanayon nga bilin, digitay dentista tayo, nga agsipilyo, mamintlo, iti agmalem. Tapno agtalineed, nga nadalos, ibibig tayo, ket maliklikan tayo, ti anyaman nga infeksyon, saan lang nga infeksyon iti ngipin, no di ket infeksyon iti dila, ket dagito igugot tayo. May katlo, ket iti panangliklik, iti panagsigarilyo, panagtabako, ket panaginom iti arak. Gapo, dagitoy, ket most common nga mangited iti cancer, iti karabukog, wenno throat tayo. So dagitoy iti kita talo nga tips nga mabalin ko nga may baga no kasano nga matagiben daytoy niwat ken daytoy
karabukop tayo. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. Iri may kadwa gundaway papagayam, kablawan da kayo, iti nagasat nga malem ti Biyernes. 16 ti mabilang iti bulan ti Hunyo 2023. Idanon ti ENR Online ti programa Tinapalabas. Dahil di pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa tayo di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin para iti pan nakaibasa ti sabali man na surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biyag kinayat papagayam. Ngayon kasangwanan yan tayo ilurugyan nga basahin dito surat agyaman tayo karigi sumaganad. Pagyamanan tayo ni Ma'am Esmer Galisinao, manipod iti Barcelona, Pagilian, Espanya. Ni Ma'am Elis Tamayo, manipod iti Barcelona, Spain. Ni Ma'am Elis Tamayo, manipod iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you kada Mr. Guillermo Agustin, ken Mrs. Larina Agustin ti Toronto, Canada. Ni Mr. Onopre Durupan, manipod iti Waianae, Hawaii. Agyaman tayo pa ken ni Mr. Danny Agustin ken Mrs. Sofia Agustin manipod metlaing iti Toronto, Canada. Thank you very much iti Bugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City, likod ti Kapitolyo Provincial. Adaan ka rin nalalay nga aircon technicians tapno ornusen dati problema ti aircon ti lugan nyo. Kukwa imatmatunan ni Engineer Neil Jose. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan North, Lawag City. Amin nga construction assistance manipod pa nakaplano agingga nga malpas ti kayo patakdere na pasdek agserbi kada kayo ti TMT Construction Company iti naing kalintigan na presyo babayan ti panangimaton ni Honorable Telwin Tapawan kami nga po ni Konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa kay ni Dr. Alan Taylan, manipod iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Nadariklik na inyo ti bagiyo ket ketyo iti agpakonsultar iti doktor, mapan ti doktor ang mapagtalkan. Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital, masarakan dito iti number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan.
Ngarud ka kailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach, di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem kag tegikwa, ken di nagserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan ka Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag iti cellphone number 0963 000232. Blue House Beach Resort. Isurat papagayam ng padayawan nga ibasa iti dayto nga malem iti programa tayo tinapalabas. Ket surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biag kinayat. Ngayon patulod ti may sa apagayam nga kayat na iti paawagan tinagan nga Noel iti tangatang. Naisaguday iti surat ni pagayam toyo nga Noel, tinapalabas ko, Manong Robert. Umuna ti amin kablawan kapagayam ko itinagasat nga oras mo. Irideti nga programam tinapalabas. Kastamit ten ti co-pilot mo. Kang runan pa nga kablaawak li padak nga dumdumnge gagbuybuya irideti nga programam. Nagutigot ti kaunggak tapnon ti kasta ipaset kumet tinapalabas iti biyag ko. Baring laeng no may kariken maawatam ti panangurnos wenno panangisurat ko. Iti daytoy nga napalabas iti biyag ko. Ngamin tunggal manggeg ko di iti pakasaritaan di padak na dumdumeg. Kasla agar ari met kanyak daydi napalabas. Kasla ag subsubli ti amin ket dukiren na tinasakitarik na. Dukiren na ti panagbabawi. Ngentay kunada awan ti umuna ababawi no diket kanayo na maudi Manong Robert. Pannakapaay manong, anya ka di ngamin ti pannakapaay. Bunga ka di deto iti sana pa nagsalukag, wenno bunga ti kinasukir, wenno saan niya pa nangipapan kaipanan, kaipapanan ti anyaman niya rapaap. Dayta ti kumidkidikid nga saludsud kanya, wen kabsat ko. Kumidkidikid nga saludsud nga jak maisapulan iti sungbat, ngemkas na malawlawagan, tunggal subliak tinapalabas. Wen manong ko, maibilang ko nga napaayak iti daytoy nga biyag,
nupay si bibiyag ak paylaeng. Ngamin adun digiti, naglabas kanya, nga mabalin, nga bunga ti kinasukir, wenno jak panangited ka ipapanan, iti hushusto nga arapaap ko, iti biyag. Ubingak nga naulila iti ama, Manong Robert. May sangapan nakabagi ti linteg ti pimusay nga amak. Dahil ket gapu ti enkwentro nga napasamak iti nagpetan ti grupo ti pulis. Ken digiti rebelde iti lugar mi. Gapu iti detoy ti laing inak wenno nanang ko. Tinagbalin nga kinadwak bayat ti panagdakkel ko. Gapot at damit basit na ipaay, kinada urnong ti amak, sakbay nga pinusay. Dito'y nga, impasingked ti inak, nga uray no mabusbus mi amin, tinaurnong da, bayat ti panagserbi kas pulis ti amak. Lakit di makaturpusak iti adal. Awanin ti sabali apang namnamaan ta, balikas ni nana. No saan niya sika? Awanin sa bali nga mangyaon ka datay tirigat, no saan niya sika. Babaen iti, pan nakaturpus mo iti panagadal, ket mabalin niya mapasublin to tinarayray abiyag, nga dahito iket tinelay, ti ipupusay, ti amam. Dayta ti masansan maulit-ulit, nga balikas ni nanang kanya, tunggal agrubwata kamapan iti pagadalan, ken kastamit din, uray no sumangpeta, Manong Robert. Lupay kunak nga dasang kabasit nga urnong, nga daytoy ket pundon pare ti panagadal ko. Gapu iti daytoy manong simrek ti inak, kas maysa nga tindera, iti paglakwan ti lupot. Dito'y nga alalaen mi tinaldaw nga pagbiag mi. Bayat met ti panagadal ko, no kasta nga mga pangaldawak, mapanak iti ayan ti inak. Tunggal agsango kami amangan, ano sa mong dito nga si Daen, na pangkuginatang iti karinderya. Inabraw, marunggay, ganda sa luyot na. Ket pagpisyan tan ati, sa nga bukel nga nagulingta agalun ko. Ano sa manak ko? Ento no makaturpos ka, sigurado, sa anton nga galun ko. Adubon ton ti sidam, wenno sabsabali pa'y nga nangina amakan. Mawatan na ka de. Noel, when ma, aapay kit din niya saan. Balikas kumanong, ngemiti kaungan tirigna. Kontraek ti panagbalbalin mi nga marigirigan. Nupay, at damit nam namain ni. Naimot ni nanang. Weno ni mama. Sana kaslay di si bibiyag pa ni papa. No mangibaga aki di kwarta. At dalagda. Ngemit at ni mama ti kadbak. Nakainimo. At damit. Urnong da ka di papa. Dayta ti agan annenek iti mismo nga oy ulo wenno rignak. Ngem saan namit nga kayat nga sa wen nga tangsitak ti inak. Manong ko, at damit pa nagdayaw ko iti inak. Ngamin, inak na rod. Ken, adda kami iti matao nga lugar. Nga saan niya mabalin nga, kontraek wenno sung bata, wenno jak ano amungan, ti bagbaga na kanya ka. Naglabas ti aldaw, Manong Robert. Kasi ni Apo Dios na iturpus ko ti elementarya. Babaen iti panagsarsalimet-met ni nga gina. Ket idita, malpas ti programa iti eskwela.
Ada ka di sa gana tayo di balay na anak, mama. Kinunak. Awan, kaya amon kag sagsagana anak ko. Anya ayat kahit mo. Mapantalaingin mga niti restaurant. Duata lang. Kita napay nga rod. Alangan na agayab tayo ti ado. Gastos laeng. Ore ti panagsagana. Kaya amon ti ado a regalo. Ore mangkit ti ado ti regalom. Baka saan tayo nga makaumanay nga. Mangsukat ti magastos na. Nangina ti magatgatang ita. Paunay meten. Di kayo lamit ken nagpaluto iti balay. Ore lako mano. Pansit ken. Ore nagluto kay kumantina po ken naimas nga si Daena. Sa anin. Usarim tulaing nga iti panag-enroll mo iti high school. So nga may kan taglugan tan iti tricycle. Tamapantan iti panganan. Aglugan ta iti tricycle nga nakaarwatak iti kastoy. Naka-trubinize ken naka-leather shoes. Nakapantalunak iti nangisit. Kitaan niya ko ma. May pakita nga nagturpos ka. Ore kitaem iti papananta nga panganan. Sigurado nga ada di kiti offer da para ka di kiti agturpos. Sige umay ka. Gaputa mabisinak meten tabigat iditi graduation ceremony ni Manong Robert. No pay agtukyad kumatiriknak gaputa mabainak nga naka-truvinize nga mapan iti pagpanganan. Immanamo nga klatan Manong ko. Idisumrek kami di mismo nga panganan, maysa nga klas nga panganan, Manong Robert. Simmabat ti maysa kaditi agserserbi. Happy graduation, ading. Welcome. Kinunana. Thank you. Thank you, ma'am. Kinunakmet. Dua kayo kadilang, ma'am. Kinunana manen. Wen dua kami laeng. Ipan na kami latan di basit nga lamisaan ni Jesuli ken alam ton ti pagkitaan ka rin iti order ta. Ang mangpili ti anak ko nga nagturpos iti kayat na nga kanin. Sige ma'am, i-check kayo. Kapanpanaw di kiti nakatakdir sa ay nakatugaw sa jay so nga mabalin sa jay. Pangduwa. And nadalusak metten tinasawa na misaan. Yuri daklaeng tamapanag iti counter ta. Alaik ti menu ah. Di makatugaw kami ti lamisaan nga panganan ni Manong Robert. Nagtimek manen ni mama ket kastoy ti balikas na. Di masungad niya pa naglukat ti klase high school kanton. So dumakkel ti gastusen. Anya ka di ti plano mapangkay ti public school wenno mapangkay ti private school. Mapanak na maayo ti private ma. Ano unay nga project no iti public school, aglalo iti trade school. O sige, no isuti ko na maangin nangingin na anak ko ti matrikula iti pribado. Saan na bali ang unayumet nga dati nakasagana nga gastusek. When mitkit di anak ko angin. No maibus nga rin di jayan nga di ka pa'y maka-dapaw iti kolehyo. Kasano agtupay nga mangisakad ti panagadal mo. Basta ma, kayat to iti pribado nga eskwela. Diyak kaya iti public. Ado une di iti projects nga paparamid da. Sa anak mit nga maudi iti eskwela mit elementarya. So nga, sigurado kung kabalinak mit ti makapagturpos iti pribado nga eskwela. No, sige no isot ko na. Ngem, ulit-ulite ka, agin inot ka. Saan kang agbalbalin nga nagastar? Tapnon ti kasta makaumanay ti in kurso kwestumi nga pundo. Wenno kwarta nga para iti panagadan mo. Ulitek, Noel. Si kalaingin ti pangnamnamaak iti dayto nga biag. Sika ti nagbalinen nga liwliwak iti ipupusay ti ama. Pangaasim ta, saan na ko mga paayin. Kasla makalwa balikas ni mama. Wen ma, ikarik ka na kayo.
tadwa kami laeng kini mama nga nangan, iti may nga restaurant. Alis to laeng, Manong Robert. Awan ti dua, awan ti may nga oras, ket agbaybaya din ni mama, iti nakanmi. Nangala kami man iti tricycle, ket nagpediretso kami, iti mismo abalay mi, kabsat ko. Idi makasukata ka, when may cut ko ti pinagraduar pa true binais. Tinangisi na pantalon ken ti leather shoes ko. Nakashort pa nak nga rimwar ket kayat ko ti agpariir ti sango ti balay mi. Idi lumabas na kiti kapatadak when no gagayin ko. Oy, Noel, ada ka gaya men. Happy graduation gayem. Kuna ti maysa. Thank you. Papanan nyo aya. Agga po kam dita, napang kami naki-graduation, iti may isa ka iti karuba tayo. Para malim ti paalam ala, kasi awan ti nakita mi nga, naisagana dito eh. Wen, para malim, may kito kinunak, Manong Robert. Ngamin ket kasla maapelwana kiti nangik ko, nga napanda nakipaala, wen no nakipangaldaw, iti may isa ka iti karuba mi, nga padak anak turpos, iti pagkadalan nga nagturpusak, Manong Robert. Nagtanged da amin, kabsat ko. Simre ka kiti balay, gabuta, mapanunot ko, nga awan ti pangalaa kiti mabali ni igatang ko, ipasangop ka di gagayim ko. Ma, apay, di mabas na kiti gagayim ko, kit ti amudag, paala tayo yung tunumalin, tawang kano ti nakita da nga nagluto dito yung balay, tayo lumabas na. Napanda nakipaala dita, karuba, ti pada ka nagturpos. O anyang rutin bagam, umay kay tunumalin ko naklatan ha. Anya kamit tin anak ko. Lumiklik tayo di gastos ngem. Ipasubo nakmet. Ala. Bayam ta mapanak bumatang nga rutiti. Uri dududwa kilo la pansit. Pansit lang. Isulat ti paala tayo. Ketla ukak to na nayunak to ni ti bread ta. Palamanan tanton ti margarina. Anya mette. Sige. Ang arutin. Mapang ka ngayon din mama. Danon ti malem, Manong Robert. Madamay din niya lutlutwen ni mama ti pansit. Adamit tin nagatang nga dadakkel nga bote ti soft drinks. Kenad da bread. Idi agsangpit metten di iti gagayim ko nga nangibagaak nga umayda iti kamalman na. Oh, met ti kusinero. Noel, ada manarimaan na malutluto ti pansit. Iso ti napang ginatang ni mama iti may ibagak mo, may kayo. Pansit laing. Tapay soft drinks sa akin ng damit bread. Jesus ako, amo ichay at talitson. Nakatado nga karne ama sida. Diyak pekin di pinaganon ti pansit at ti mga kami. Anan ti pansit pa ikit. Luto na ti pansit na balay ikit. Isola ti ano. Kastaya. Pasensya kayo na. Saan kami mit ti nababak na. Nung kumadapay lang di papang ko akit. Mabalin nga, ang damit litsong kada ado nga karne. Yung kabuta, nakaimet din agad. Pangalaan mi pa yung aron. Kinunak nga kasla mapakapong tutak when numaapelwanak Manong Robert. Sige. Urayan mi nga din ti pansit. Sige, kakadwin ti soft drink sa. Ken, kabingbingim ti palaman ti bread. Nakamadmadi nga kanin ti bread no. Awan palaman na Noel. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan ti grubing ken nagtutubo. Daytoy ti turungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pay pagpilian nga gowns digit babae kasta metten digit ladies sandals ken sapatos.
Adanda pa kadiri cosmetic products, ore jewelries, ken bags, Melinda's Fashion Boutique. Nangati ti kalidad di kiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Ito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina dagiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, paset ti Barangay 50 Butong diti Siyudad ti Luwag. Asirig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Nagidasar nga rod ni mama iti mismo nga lamisaan nga iti ruar ti balay mi. Tasadjay kami na nagsasango mas napres-pres kumano. Sinsintirek digiti innem nga gagayem ko nga imay. Ngem kasla natukyad da nga mangi kargay ti plato ti pansit. O sige, mangantayo ni ti pansit Ken kargaan yun di kita baso iti soft drinks. Imo na ti maysa nga nang karga iti baso na iti soft drinks, sana inyangan. Naglabay ngem, basit laeng Manong Robert. Gimamat iti bread nga napalamanan iti margarina. Ket dito'y nga kinutim ko ti man na. Ngem ti may sakit linukib na no, kasano ti kabengbeng ti palaman na. Kasla mainsulto akwen no, makapungtutak idi, ngem tinepelak ti bagik, Manong Robert.
yakit din dito. Kasla uyawin da iti pansit niya may pakang kadakwada. Kinunay itinakim ko. Kaskas di kabsat nga ori di kiti daduma ket saggabasit dalaeng iti inkarga iti plato da. Inya dadada nga kinanti bread nga napalamanan ti margarina. Ket ti danduma no pay basit laeng ti pansit nga inlabay da saan da nga naibus Manong Robert. Ket idita malmalpas da aminen. Noel, thank you di pansit mapang kaming ket. Addan sa ang paala di tadaya. So man ti damag ko nga nagpartida kano iti dakkel baboy. Ay sige nga ron. Nagpapanaw da Manong Robert. Nga dandani saan na nagudwa ti nga bandehado a pansit. Kasla saan da nga kayat. Kapsat ko tinaidasar para kadakwada. Rimwar ni Mama, idi makapanawen, di kiti gagayim ko. Ne, sandan samit nga nangan, di kiti imay nga gagayim mo, Noel. Kinadupay sobrada ka, di kiti pinggan daw. Sandan sa nga kayat ti pansit ma. Nakapekit di nga pansit lang ti ginatang yun. At ako mamit sabsabali Ay apo anak ko, ay bayam mo sandan nga kayat. Oh, isirek kong deto ita, nayunton ti pangrabi ita. Suntulatan ti sidaenta. When no mabrawa kiti natengta, at danto sa bali nga sidata, pakiramanan ti pansit. Sige ma, pakanyon ti aso di kita sobrada. Makasuruna ka mangkit-kita ka di kita nga nakaikarga nga pansit iti plato da nga di damit kenan. Panaglabas ti Aldao, bakasyon manong. Tunggal pumanaw ni Mama nga mapaniti trabaho na kas aglako iti lupot. May sa iti balay. Kanayon nakabilinen nga agdaldalusak ken agan annada kiti panagusar ko iti paglutuan amangan ta makauramak. Nga isumet ti tinungpal ko. Ngem no kasta nga mabanlugak, talaga nga sumre ka kiti kwarto kit yilad ko wenno maturog ako. Kasta mano ngaging nga nadanon ti panaglukat ti klase. Kapilitan niya rod niya ti mismo nga pribado nga eskwela tinapang ko nagenrolan. No pa ipilpilit kami ni Mama nga mapanak makipartisipar iti entrance examination iti may nga public school saan ko akinaya. Inpeteng ko nga iti pribado nga eskwela ti pagadalak. Nadanon ti enrollment manong. Napan kami nga duwaken ni Mama kaasi ni Apo Dios na ilipas mi ti panag-enroll ko iti naminsan lang papan mi. At damit din ti pagpakauna no partial payment para iti matrikula. Kita man nangina nga talaga dito Tin partial takit mabali na matrikulam ko man iti makatawin iti pampubliko a pagadalan. Mama, saan nyo ka din nga ulit-ulitin? Mas kayat ko dito so nga pangaasiyo. Dito'y kadilat na natin pagadalak. Total na ka-enroll ako. Adape nga rod mabaling ko ayakit nalpasen. Anya nga rod ma, dumagasta na ti department store ta aggatang-tang ka iti school supplies ko. Ken masapo na nga gumatang tapay iti arwatek met. Nakadadadaanan di iti arwatek. Pantalon kada t-shirt. Sigurado nga saan kami pala ag-uniform iti unag ti makabulan iso nga masapol ka di met ang adda babbaro nga iyarwat ko. Bay amon mga laaktong iti lako mi dito tiyandaan. Tsak kayat ma. Jak kayat di iti lako yu dito tiyandaan. Yo redit ditana ti agusar no di kita nga lokal nga arwaten ti paarwat yu kanyak. Apaunay kan ay anak ko. Kunakken ka nga agin inot ka, gabutawan tinamnamain tangin.
na parang magkaunay, Noel. Idi makagatang kami ti arwaten ken school supplies iti mismo nga department store manong Robert. Agreklamo manen ni mama. O kitaen. Ti dua a pantalon ken dua nga t-shirt nga ginatang ta. Amangan no, talo ingganat upat ko man na pantalon ti bayad ti wala nga pantalon. Ken ore digiti t-shirt. Baka ad-ado ko mga t-shirts no nangalakalatang kadagiti lakom iti tiyendaan. Saan ma? Basta jakayat. Jakayat nga digiti ti usarit nga mapaniagadan. Sigurado nga napipintas ti arwaten digiti kaadalak gaputa. Babak nang digiti agpaadal iti private school. Hindi, takit diti pampanunuti anak ko. Isungarod nga kayat ka kung mga iturong iti public school nga di mo met kayat. Na ma, please. Saan man nga dagdagulitin deta? Basta, dagito yung arwaten ti kayat ko. Jakayat digiti aggapu iti tiyendaan. Jakayat digiti lakuyo. Nang rugi ti klase, Manong Robert. Husto ti panangipapan ko. Dagiti kay eskwela ak first year ket talaga nga napipintas ti arwaten da. Nangingina dagiti bags kastamit ten sapatos, pantalon ken t-shirts da. Sa anak mit nga nagpaudi gabuta damit tinagatang ko adwa pares. Ngem numausar kon dagiti dua isublat kon ti daanen nga may sa pantalon ko ken daanen nga t-shirt. Pagsisinublatek nga pagkakaasmangin dito Agingga nga nadanon ti panang kasarita kada kami ti advisor me. Isagana yo bagayong kadagiti naganak kada kayo nga isagana dan ti bayad di kitay uniforme yo. Ento no bigat umayto ti sastre nga nakasarita ti eskwela ket rukuden na kayo dito eskwela. Pare ti uniforme yo. Sagdudua a paris ti umuna. Ngem iti may kadwanto ngayo umay na ag additional ko iti saggaysa. Tapno talo a pares ti uniformeo. Saan mi nga kayat dito eskwela ti maulit-ulit wenno milmil nga arwatin nyo nga mayagada. Dalawag ka di. Yes ma'am. Siyak paitim mo na. Nga nag-yes ma'am Manong Robert. Nga uray no amok nga kontraen manen ni mama. Wenno mangurus-kurus manen. Iri dayto nga paggastuan. Dua paris asigod ti uniforme ti kasapulan niya mapadait iti sastre nga nakasarita ti eskwela mi Manong Robert. Kasanganan niya tuloy tayo ti sunat ni pagayam tayo nga Noel agyaman tayo kadito sumaganan. Maraming salamat kani Mr. Onofre Durupan manipod iti Wayanay Hawaii. Thank you kada Mr. Danny Agustin ken Mrs. Sofia Agustin iti Toronto, Canada. Pagyamanan tayo pa do Mr. Guillermo Agustin ken Mrs. Larina Agustin ni Janet Lang, Toronto, Canada. Thank you very much ken ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Thank you very much Ma'am Esmer Galisinao, Manipod iti Barcelona, Pagilian, Espanya. Pagyamanan tayo ti Pugad Lawin, Carvas Air Conditioning Service Center nga masarakan ti Balintawak Street ti Sudad Tilawag, likod ti Kapitulyo Provincial. Adanda ka rin tinalalaing nga aircon technicians, tapno runusen dati problema ti aircon tilugan nyo. Pagyamanan tayo pa iti TMT Construction Company, nga masarakan iti 48A, Kabungaan North, Labag City, Lauden, ti Cabeza Elementary School. Aming nga construction assistance, nga kasapulan nyo, iserbian na kayo. Ti TMT Construction Company, tinaing kalintigan na presyo, manipod maplano, aging gana nga malpasti-pasdek, nga kayat yung mapatak din. Ti TMT Construction Company, kukuha kinimatmatunan ni Honorable Telvin Tapawan, kaming ti Konseho ti Ili ti Marcos.
Agyaman ti upay iti biyang ni Dr. Alan Taylan manibod ti St. Camillus de Lelis General Hospital nga masarakan di number 121 Z Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo ti Baguio ket ketyo ti agpakonsultar iti doktor mapan iti doktor mapagtalkan ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital number 121 Z Flores Street, Lawag City. Daytoyen tinurore di kiti agisem karidi daan na lugan wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin di pa naglukat ti DRT Auto Restoration manibot iti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwarti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod kakailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo akalaya beach. Di kayag pangadwa, gaputan na saya at ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga komudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukwa kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 000232. Blue House Beach Resort. Naglabas pa'y di aldaw. Nagtultuloy nga nagbalinak nga napili kada iti arwaten orayen di kiti makan. Ngamin kabsat, iti kantin ti eskwela, nangingina di kiti lakuda. Sangkubet nga rin nga kayat ti, mangan iti tiltilad da. Banag nga pagrekreklaman unay ti inak, wenno ni mama. Paunay metin anak ko, inaldaw nga 100 pesos. Mga no saan niya makapagbayag ti sang kabasit nga naidulin mi iti dedi amam. Ma, alangan met nga mga anak ti lumpia, wenno pansit, hamburger met ati bro orderet ken tepekit di babasit nga soft drinks latan. Wen angim ti pagdanagak anak ko, amangan no di mo malpas ti panagaadal mo, amangan ta maibuston ti kwartata. Saan met siguro? Awan laka di nga minin ay ati sa bali nga. Pamastrikan men no, pakairemedyon nyo no, kas pagarigan nagkurang. Ala damit angim. Jakmet nga rod kayat nga ilumlum ko ti bagi kiti utang, gapulaeng iti. Nangina nga pagadalan. No anya ti maadal mo iti, nangina nga pagadalan, isumit laing ti maadal mo iti pribado, wenno iti pampubliko, wenno nabababa ti kalidad na pagadalan. Mamanalpas nga dak sa giant. Anya pa'y nga rod. Takdiran tayo na. Sige. Mga asin tanod dawayam nga aginot. Aginot ka anak ko ah. Wen ma, awan di problema. Kumusta nga rod ti panagadan mo? Uri no makasungsungbat ka met tae. Okay met ma. Adu pa'y kit di mang dayaw kanya ka. Uri no aggapo akiti.
elementarya iti maysa nga barangay ket sa anak met nga paudi. Ala nasayat no kasta. Nasaya at unay no kasta anak ko. Ngamin mabutbute nga kamangan ta maudi ka unay ti pagadalan. Santo pay laawan ti adu nga gastusin tay di panagadal mo. Naglabas dagiti aldaw, Manong Robert. When kabsat, adda kidin iti 3rd year high school, agtawen na kidin ti 15 ket 5. Idita, mawaknitan ti dalan para iti panagin na sidigmi iti maysa kadagiti kapadadak wenno ka eskwela. Daytoy ket ni Ana. Ni Ana ket padak nga taga-away, nupay saan ngay mismo nga barangay mi. Ngemitimet laeng lugar wenno iling ayan mi, Manong Robert. Nagbaling kami nga nasingit ti tunggal maysa ken ni Ana. Ngamin kabsat. Iti daydi nga edad ko, kasla mariknakon ti sabsabali ariknak. Ken ni Ana isu nga impilit ko nga nagsinninget kami, Manong Robert. Nagamammo kami ti husto ket ditoy nga naamuak nga dagiti naganak ken ni Ana ket adda da ijay balasyo taaw. No pay mannalon wenno agtaltalon da, naala da ida babaen ka dagiti naganak kadakwada. Ken uray ti buridek nga kabsat ni Ana, na itubot da detoy. Saan da kano nga naitubuten ni Ana gaputa? Agkurang ti kwarta nga gastusin tinang petisyon kadakwada. Isu nga, inala da ti ikit na tapno kadkadwa na iti balayda, Manong Robert. Nagbalin nga nasingid kami ti tunggal maysa ken ni Ana, Manong ko, nga kaslagaw gawidak ti panangibagak, nga addariknak ken kuana kadagidi nga alaldaw. Maysa ni Ana kadagiti nang degdeg iti panaggastok, Manong Robert. No pay agpakpakaasi ti inak nga agsalsalimit metak. Ngamin Manong ket no kasta nga agrana kami iti kantin wenno awisek nga mapan iti kantina, mabayinak met nga isu ti agbayad. Isu na ti ibayadak wenno ilibre. Siya kung ti agbayad Ana. Adamit pala kwartak dito ket. Basit met la tinakanta. Oy, kanayon met lang nga sikat ti agbayad den Noel. Kano maminsan niya agawis ka, siyak tumit na. Bahala ka, basta siyak pala ita. Kasta ti kinapatig mo kanyak, Ana. Sus Maria Josep, mabalikas mo pa yan ti kinapatig, ha? Mangigda ka digiti padat nga, mangmangan dito, eh. Kit anak ko manumangigda. Kaya't mo te, pukaw ko pa ikit nga, napatig ka kanyak. Uy, Noel, saan mo nga raramidin ti kasta? Sige, mapagkagbaya din ta mapantangkit ni. Amangan ta, mangrugin ti sumaruno a klase tayo. Kasla tumtumpaw tiriknak, no kadwak ni Ana, Manong Robert. No nga tala ko mamabalin nga, agab-abay kami ure ti uneg ti klase ket aramidek. Nga madamit idi ngamin na ito di nga tugaw ti tunggal maysa kada kami. Adamit ket diti sa anunay nga adayo nga sikigak iti kannawan, ngem kasla kayat ko unay ti mayasadig ken kuana, Manong ko. Ngemawan ti mabalin gaputa dati reglamento nga sabali ti linya dagiti babae, sabali met ti linya dagiti lalaki. Ngem no kasta nga malpas ti klase, umuna aka tumakder ket urayek ni Ana iti mismo nga ruangan ti kwartume. Adupay ket din digiti mangkang kantyaw kada kami. Uy, Ana, Noel, kaslala kankanayon kayo agkuy-kuyog, ha? Sa bagay na bagay kayo. Guwapo ka, Noel, ken napintas met ni Ana. Kung kuna digiti dadduma, no dadduma mangig ti maestrami ket oy, saan niya digiti aggiinarim ti bubrayo, ububing kay pay, 15 ket 5 pay laing titawen nyo. Balikas na,
Banag nga agal aludoy kami ton nga pumanaw ngem. Agpuyog kami ken ni Ana nga mapan iti kantina, Manong Robert. Iriday di nga pa nagkuyog mi, nagorder kami iti makan. Ngem idi maipandan ti kanen mi ti lamisaan, timmakder ni Ana ket napan iti pan naka-counter. Nasdaawak no apay. O apay, napang kami ti nagbayad. Siya kumaa, ta siya ti lalaki. Saanen? Kanayon met lang pa iliblibre aking kanuwen. O, siya met ti na. Kinunana. Nakaisemak gaputa, talaga nga madlaw ko nga agrigat iti ni mama nga mangimaniheri ti kwarta nga nailatang iti panagadal ko, Manong Robert. Dandanin malpas ti klase, wenno agrikep ti klase, kabsat ko, iti kina third year high school mi, iti organisaren digiti gagayem mi ti maysa nga piknik gaputawan metten ti ububraen mi ti eskwela. Anya ti kayat yo, Biyernes wenno Sabado. Sabado latan ket no agunget da di eskwela no gigiddan tayo nga agabsent. Amangan tayo suspensuda tayo pa nga kas kadigiti imun una nga inaramid da. O sige, Sabado. Agkikita tayo tulatan iti sentro. Wen, Ana, dagasin kanto Wen, kita tayo tulatan iti sentro ta. Mapantan ni pagkikitaan tayo. O sige, Noel. Mabayag tayo kadino kas pagarigan. Siguro, after lunch sa gawit tayo. Siya sinungaro ti agluto. Kino naman ti maysa. Palutok tulatan. Mangtit kayo ti contribution nyo. Manok, karne ti baboy, karne ti baka, anya ti kaetyo. Mga kayo met at ti merienda. O sige, sagtatalugas o ta pisos tayo ti kontribusyon. Tapno manay. O sige, kinunak. Eted kundo laing ti pa nakabagi kinto nubigat. Total, Sabado met pa laing ti pantayo pa nagpipiktik. Di ba, Ana? Kinunak. When sinuro ti agul mo, nilatan Ana, dinited nanto kanya. Ni Ana tinapusgan nga, agwala ka di kontribusyon, Manong Robert. Iti panagawid ko, kalpasan ti panagsasarita me, sigurado manin nga, agam amami ni mama, may bagam ti kontribusyon ni katalugas na pisos. Nula ko maado ti kwartakit. Kaya't ko nga ilibre ni Ana. Tapno, marikdana nga. Krasken love ko. Kinan ko na kitinakim ko. Mangmangan kami tirabi ken ni Mama, Manong Robert. Edi, ininayad ko nga inbaga. Ti dadawat ko iti 300 pesos nga pagkontribusyon ko. Ma, please, saan nga abong ungit Anya manindeta. No paggastuan, narigatin. Awanin ti kwarta na ado. Mamamet, nagtutulak kami ngamin kadigiti batch ko nga mapang kami agnan si Tinaysa nga pagpipiknikan. Yaka mo no karayan men no bye-bye. Ket anya nga ro, kontribusyon ka. Wen mano, 300 pesos met lang. Lang kung kunami ti talo gasot a pisos, idinto nga marigata nakpay tinaldaw nga balon mo asa nga gasot a pisos. Mama, please. Saan ka kuman nga agunget? Nakababain met nga, jak sumurot ka nakwada kita gagayim kami. Ken isuda ti agragot amapan saan nga siyak ti nagplano. Kinunaklatan o pay siyak ti maysa kadigiti promotor iti nasa nga piknik, Manong Robert. Kaasi ni Apo Diyos, ingka rin ni Mama nga ited na ti kwarta nga kasapulak. Kabigatan na, Manong ko.
Kabigatan na nga rod, inted ko kanya ana ti kontribusyon ko. Ana, dati ti contribution ko para iti picnic tayo. Si kamit tinapusgan niya agum mo. Sige, bayam tayo listak. Bigiti nga tanda duma, tsak met makita idan. Tsaka mo ka nakwada, baka wanok ti pagbayad da. Ginwawenda nga umay sa makipagkontribusyon sa di damit agpakita. Makamuditan. No di da agbayad, di saan damit nga umay Wena, wen gayam ana. Agkuyog tanto nga mapaniti pagdadanunan tayo. Sige. Orayin kanto iti sangot ti department store ta sa atan tumapan nga agkuyog. Sa balimit nga mintilugan kung umay dito sentro, sa balimit ken ka. Sige. Sigurado alas 9, agkita tan iti sangot ti department store. Wen ko nakmet, awan ti problema kanyak gaputa. Awan ti mangungungit kanyak. Tilaing ikit ko ti kadwa kiti balay mikit. Kayang-kayak ti antik nga. Pagpambaran men no. Ang ibagaaklat ti orean niya dito nga papanak. Kasta ento naman minsan. Umayak man iti balayo Anya ti umay mo kwen? Kit umay kapasyaran aglalo ito no bakasyon. Kailiw kan tulakit di gabuta. Mabayag na di tayo agkikita. Uy, saan? Saan ka umay iti balay? Amam, kanayon ti pa nagtawag ni anti ka digiti naganak kanya ka di balasyo tao. Amahan ta may bagada. No kayat nak nga makita, agkita talatan ni Tirwar. Saan kang umay iti balay? Talaga? Wen? Naragsa ka na kiti day di nga balikas ni Ana, Manong Robert. Papagayam sante nga may lipas nga may basa diri surat nga nakaipalaunan tinapalabas ti biyag kinayat ni pagayam tayo Noel. Ento no bigat, awisin da kayo. Adan to nga tamabukil a relasyon tinagbetan da Ana ken ni Noel papagayam. Dito yung tipagayam yun ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalina ay nga malim ti Biyernes tayo amin sa ngapada, agyaman kamting kay panagdingig ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit agdama babaen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.